Б. Сөздүн башында. Б. Сөздүн ортосунда. Би. Сөздүн аягында. Бу. Әбі. İbі. Убі. Тәбі. Тибі. Тубі. Би. Мә. Бимә. Бә. Ра. Зә. Бәразә. Бәт. Ару. Бәт. Ару. Бә. Нә. Я. Бәнәя. Би. Мән. Бимән. Бә. Ә. Ра. Бәәра. Нәбі. Ту. Нәбәту. Бәй. Ти. Я. Бәйтия. Ибі. Нәт. Ибнәт. Бә. Тә. Ра. Бәтәра. Бә. Нәй. Тә. Бәнәйтә. Әбі. Тәр. Әбтәр. Бу. Нәй. Бунәй. Йәбі. Ру. Зу. Йәбәрузу. Ән. Бәт. Нә. أنبتنا. بت. بت. بي. أن. نا. بأن. تب. بت. تبت. بر. ري. زت. برزت. إب. نا. تي. يا. ابنتي. Б. Тамгасы. Тыбыш эриндер бири-бирине тийишип, андан кийин үн түйүндөрүнүн катышуусу менен эриндер ачылганда пайда болот. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү Нун. Анна. жана Мим. Имма. калкала тамгалары. Әбі. Ақа. Ата. Әжі. Әді. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. Ра. Қа. Са. Та. Ха. Ға. Да. Va.